Fragment de vie. La Chine, dans les années 1000, par Jean-Marc Blanchery. L'aube sur les rizières. Le soleil se lève lentement et la brume caresse encore les champs d'eau où des paysans plient le dos, pieds nus dans la boue. Ils murmurent une vieille chanson qui parle de pluie et de récolte. La vieille femme et ses fils. Sous un abricotier en fleurs, une vieille femme file du lin. Ses fils se disputent près d'elle, mais son sourire tranquille leur rappelle le fil fragile de la vie. Le jeu des enfants. Deux enfants tractent une libellule près d'un étang. L'un tombe dans l'eau en riant, éclaboussant de boue les herbes hautes. Le poète et le vent. Un érudit, assis sur une roche, contemple la rivière. Il griffonne des caractères sur un rouleau de bambou. Son pinceau suit le souffle du vent. La potière et son tour. Dans un atelier sombre, une femme tourne l'argile. Ses mains, couvertes de boue, créent des formes parfaites, tandis qu'un chat ronronne à ses pieds. Le marché bruyant. Des vendeurs crient leurs marchandises, tissus, thym, jarres de porcelaine, poissons argentés, encore frétillants. L'air est saturé d'épices et de sueur. Les lanternes flottantes. Au bord de la rivière, des villageois allument des lanternes flottantes pour honorer leurs ancêtres. La lumière danse sur l'eau noire. La théière cassée. Un homme contemple une théière brisée. Plutôt que de la jeter, il répare les fissures avec de l'or, transformant l'imperfection en beauté. La chasse au cerf. Des cavaliers galopent dans une forêt de bambous, leurs arcs tendus. Leurs cris d'excitation s'évanouissent dans le bruissement des feuilles. L'enfant et le cerf-volant. Un garçonnet perché sur une colline fait voler un cerf-volant en forme de dragon, dont la queue s'entortille dans le brouillard. La pluie sur les toits. Sous une pluie fine, les toits en tuiles brillent comme des écailles. Une femme ouvre une fenêtre et tend une jarre pour recueillir l'eau. Deux jeunes femmes en tendresse. Comment consoler son ami? Il y a du mariage dans l'air. Le pêcheur solitaire. Sur un lac enveloppé de brume, un vieil homme dans une barque jette son filet en silence. Le clapotis de l'eau est son seul compagnon. Le festin sous les étoiles. Un groupe de villageois partage un repas sous un grand arbre. La lumière des torches illumine leurs visages, tandis que des rires éclatent. Les oies sauvages.
Un troupeau d'oies sauvages traverse le ciel en formant un V parfait. Une jeune fille lève les yeux et son cœur s'envole avec elle. Le silence de la montagne. Au sommet d'une montagne, un ermite médite. Le monde semble s'arrêter, les arbres écoutent son souffle. Un accroc à sa manche, une jeune fille devant sa porte montre son vêtement à sa compagne. Celle-ci la regarde en riant. Un repas triste. La famille n'a pas faim malgré un repas succulent devant le lac. Quelqu'un manque. La crue a endommagé le pont. L'âne qui tire la charrette avance quand même. On entend le torrent gronder. Où est passé le maître ? Le couchant sur la plaine. Le soleil semble hésiter, mais la brume insiste, alors que les paysans commencent à lever la tête. Leur regard parle de foyer et de chaleur. L'écho dans la vallée. Dans une vallée profonde, un jeune musicien joue de la flûte. Chaque note s'élève doucement, se brisant contre les parois rocheuses avant de revenir plus légère, comme un souffle de vent. Les jeux dans la rivière. Au crépuscule, des jeunes femmes jouent dans une rivière peu profonde. L'eau scintille sous les derniers rayons du soleil, et leurs rires se mêlent au murmure du courant. L'une lève sa robe pour éviter de la mouiller, tandis qu'une autre, avec douceur, la regarde. Un saule pleureur surplombe la scène. L'encre de la nuit. La nuit tombe brusquement sur la campagne, étendant son voile d'encre noire. Seule, l'étrange lueur d'une lanterne suspendue éclaire le sentier vacillant comme une étoile égarée. Les ombres s'étirent, les bruits s'apaisent, et même les arbres semblent retenir leur souffle. Nos fragments de vie se dispersent. Comme des pétales dans le vent, ils racontent cette fois une Chine vivante, intimement humaine, éternelle. Un livre, ses illustrations, sa poésie, aux éditions du désir.